E ora, quatro maioni, do pari de calseti blu, quatro botiglie de prosecco generico. Mario, cosa sito drio combinare qua? So drio organizarme par i regali de Nadale. Che femo? Ma ancora co sti regali noiosi che dopo la zente i buta là inte un caseto, no verze più par tuto l'ano. Buta via, te fo vedare mi na idea vincente par i to regali del Nadale. Magia del Nadale! Orca, ma xe i maioni de Nadale del Bacan! Certo, chiaramente in collaborazione con Noi Veneti. Disponibile in edizione limitata solo dal 1° dicembre fino al 6 gennaio. E dopo basta. Tre fantastici modelli. E ora vuto esare el più figo, el più beo, el più fotomodeo dei pransi coi tui e dee cene aziendai? Clica sul link in bio e scegli el modeo che te piaxe de più. Bon Nadale!